Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav los mus ua daim video no qhia rau ib tsoom phooj ywg uas yog cov nej tab tom nyob rau ib lub sij hawm tam sim no uas nej muaj txoj kev xav hloov pauv yus txoj kev khwv noj khwv haus los yog tias txoj kev them nuj nqis nyob rau teb chaws Amelikas no, thiab tsis tag li ntawd tshwj xeeb tshaj plaws los mus npaj rau yus tus kheej tam sim no rau yus yav ntu laus kom peb txhob txom txom nyem. Vim rau qhov hais tias peb muaj coob coob leej coob tus niaj hnub no, koj thiab kuv peb yeej to taub zoo lawm hais tias ub no nce tag peb tseem khwv tau nyiaj ntau npaum cas los zoo nkaus li peb cov nyiaj twb yuav luag tsis txaus them nuj nqis ib dos tsis pom ib dos qab. Ces kuv daim video no kuv yuav ua los mus cob qhia rau cov phooj ywg uas nej tab tom nyob rau lub sij hawm zoo li no, es nej xav hloov pauv, xav pab, xav kawm, los mus cob qhia rau nej tus kheej kom yus dim ib txoj hau kev ntawm pua pua tus tib neeg uas nws tsis xav tau txoj hau kev ntawd kom nws dim pais. Kuv ntseeg tau lawm tias coob coob leej coob tus peb yeej xav dim ib yam nkaus, tab sis tej tug nws tag kev cia siab vim rau qhov nws ntseeg tau hais tias nws tsis muaj txoj hau kev ntxiv lawm. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias txoj hau kev no nws muaj puv npo nyob rau hauv social media. Nws tsuas yog hais tias koj thiab kuv wb tsis paub es wb tsis tau mus ua research saib, es wb thiaj li pab tsis tau wb tus kheej xwb. Yog hais tias nej cov ho tsis nyiam raug li no es nej twb ho paub, nej twb ho pab tau nej tus kheej lawm, nej tseem txawj tshaj lawm, kuv thov caw koj ho tawm suab los mus qhia rau peb cov ua viv ncaus phooj ywg txhua leej txhua tus uas niaj hnub no peb tseem tab tom tos ib tug tib neeg los mus pab peb. Peb ib txwm loj hlob los peb yeej hnov cov laus hais tias rau rau siab mus kawm ntawv kom tau hauj lwm zoo, tau nyiaj ntau, thiaj li tsis khwv sab sab los twb tau nyiaj lawm, yus lub neej pem suab thiaj li tsis txom nyem. Tiam sis kuv kuj tu siab hais tias txhua txhua yam peb mus kawm rau tim tsev kawm ntawv, lub school nws kuj tsis muaj ib txoj cai hais tias peb yuav tau los mus qhia txog txoj kev siv nyiaj them nuj nqis los yog ceev yus cov nyiaj ntawd rau yus. Es thaum koj thiab kuv peb tseem hluas hluas es kom peb lub paj hlwb ho ntim tau, es peb thiaj li tsis poob los mus rau txoj kev txom txom nyem li tam sim no. Li cas los xij peem nco qab ntsoov hais tias yog yus qhia yus tus kheej, yus kawm tau zoo tshaj plaws li luag lwm leej lwm tus qhia rau yus. Pib hnub no zoo tshaj li tag kis. Tsis txhob tos tag kis lawm los yog lwm hnub koj mam li ua dua. Nco qab ntsoov koj twb ua li qhov koj ua hnub no tau xyov puas tsawg lub xyoo yav tag dhau los throughout koj lub whole life lawm nws twb tsis hloov pauv. Kuv ntseeg tau hais tias tag kis mus koj hloov pauv lawm nws yuav pab tau rau koj mus lawm ib kauj ruam tshiab. Es yog hais tias koj ho yog ib tug nyiam no los ua lub siab ntev nrog kuv nyob saib daim video no mus kom txog thaum xaus. Hnub no kuv kuj muaj feem tsuam tau ntsib rau ib khub couple nkawd kuj tuaj mus ntsib kuv. Nkawd kuj tau hais tias nkawd pom kuv post tag zog rau hauv social media. Nkawd kuj try ntau ntau qhov method tag zog thiab nkawd kuj ua hauj lwm tau nyiaj zoo, ok, xwm teb xwm chaw los tseem zoo zog li cov uas kuv tau ntsib dhau los los yog tias kuv tau paub thiab feem cuam nyob rau ntawm kuv ntiag tug uas kuv twb tsis laib nyiaj zoo li cov viv ncaus no lawv tau. Tiam sis cov viv ncaus no txawm hais tias lawv tau nyiaj ntau ntau los nej yeej pom rau ntawm kuv daim screen no hais tias ib lub hlis 20 phav. Tiam sis cov nuj nqis nws kuj los mus ntau kawg nkaus li ntawm 17 phav thiab. Cov nyiaj thiaj li tsis pom qab hais tias kuv muab dollar no siv tag lawm es dollar tod ne los es nws ho yuav coj mus tso qhov twg, ib dos tsis pom ib dos qab. Ces yog vim rau qhov hais tias peb tsis paub control peb cov nyiaj. Peb yeej txawj them tab sis peb them tsis yog chaw lawm vim rau qhov hais tias peb tsis txawj mus muab nws limit them hais tias muab qhov nyiaj no txav mus rau tod xwb es yuav ua rau cov paj no qis sai tshaj li qhov koj thiab kuv wb tsis txav. Es li txhua leej txhua tus ib txwm qhia peb them nuj nqis los yog tias yus xeev xwm los yus paub yus pom yus niam yus txiv lawv them li cas ces yus kawm li ntawd xwb. Es kuv yuav qhia rau nej hais tias tus viv ncaus no nkawd kuj muaj hnub nyoog me ntsis lawm thiab kuj txog caij los mus so lawm. Nkawd kuj xav tuaj mus kom kuv muab nws coj los mus tso rau hauv lub GPS saib yuav qhia txoj hau kev rau nkawd yav tom ntej zoo li cas thiaj li pab tau rau nkawd. Nkawd kuj tshuav ob peb lub tsev xoj uas xws li hais tias nkawd nyuam qhuav muab refinance thaum lub caij uas paj qis qis no los mus ua rau 2.75 ntawd. Tsis tas li ntawd xwb no los nkawd kuj tseem tshuav li ntawm 28 xyoo thiab 5 lub hlis mam li them tag nrog rau lub cov nqi tsev thiab ib lub nqi lus fais. Thaum kuv muab nkawd tso rau hauv lub GPS no lawm, lub GPS thiaj li qhia rau nkawd hais tias Yog nkawd them li lub GPS qhia xwb, nkawd yuav poob ntawm 28 xyoo los mus rau 7 xyoo thiab 3 lub hlis uas txog ntua rau xyoo 2031 xwb nkawd them tag lawm. Tab sis nkawd muaj txoj cai xaiv, nkawd tsis tas them li lub GPS qhia los tau, nkawd them li cas los tau. Lub GPS no nws tsis yog ib lub uas lawv yog tus yuav control koj cov nyiaj es yuav kom koj ua li lawv hais lawv yog tus them rau koj. No, lawv yog lub qhov muag taw txoj hau kev rau koj zoo nkaus li lub GPS uas thaum koj tuaj mus saib ib tug kwv ib tug tij nyob rau ib qhov chaw twg es koj tsis paub nws qhov chaw nyob, koj enter lawv qhov map rau hauv qhov map crash lawm, ces lub GPS yuav coj koj mus kom txog rau tom lub tsev yam tsis yuam kev xwb. Yog hais tias koj ho yog ib tug interesting, koj ho xav paub ntau tshaj no los koj ho xav sim seb koj ho pab puas tau koj tus kheej, txhob ua lub siab deb, koj ho tuaj mus ntsib rau kuv. Kuv ntseeg tau hais tias tej zaum kuv yuav pab tsis tau koj 100% los kuv yeej pab tau koj li ntawm 50% uas koj tsis tau paub tsis tau hnov dua. Es txhob ua lub siab deb, kuv nyob rau hauv xeev Minnesota tab sis kuv kuj ua Zoom call, nej tseem nyob rau qhov twg los kuv yeej muaj peev xwm pab tau nej ib yam nkaus, vim rau qhov hais tias tib neeg yeej siv peb cov software no thoob plaws rau ntiaj teb no. Tsuas yog hais tias koj thiab kuv wb tsis tau paub es wb thiaj li tsis mus tshawb fawb xwb. Yog hais tias koj ho yog ib tug koj xav paub hais tias nws puas muaj tseeb li ntawd tiag ne, ua cas kuv lub nqi tsev no kuv yuav tus paj twb yog 2.75 xwb es ua cas lawv ho hais tias them ntau ntau mus rau tom lub nqi tsev. Koj pom daim zoo li kuv daim tam sim no no, lub tsev no yuav yog 139 phav, tiam sis tus paj yog 3.9% xwb, txog thaum kawg nws yuav poob li ntawm 242 phav. Yog koj tsis xav kom koj raug them ntau ntau tuaj ntsib kuv tau na.